Moien! Mir si lo hei am Bus fir bei de Fliger. Mir hunn eis elo fir näischt gestresst, well mer gemengt hunn, de Boarding wier schonn am gaangen. Mer eis gutt wéi Aarschlächer virgedréckt. Elo si mer awer mol hei an dann ass dës Kéier kee Stuerm fir op London, net esou wéi virun 6, 7 Joer. Dat war schlëmm, ganz schlëmm. Dat ass en Trauma gewiescht sonnergläichen. An da gesi mer eis am Fliger. So, si lo grad zu London hei ukomm. Ass mol eng Kéier kee Reen hei zu London. An Luxair ass net youtuberfrëndlech, well ech wollt mäi Croissant filmen, wéi ech dee kréien. An ech krut gesot, dat giff géint d'Billerrechter verstoussen. Aarme Croissant, dee fillt sech bestëmmt ganz offended. Fillt sech benotzt. Ganz benotzt. De Croissant benotzt. Gi lo Gepäck sichen a mir hoffen dës Kéier ass et derbäi, net esou wéi zu Barcelona. Mee mir hate jo och keen Zwëschevol. An dann gi mer mol an den Hotel an da gëtt mol gefrühstückt an dann Adventure. Ah, mir si lo endlech ukomm am Zentrum. A mir hunn och eist Gepäck. Da siche mer nach den Hotel. An ech sinn aus Otem, well mer misse mega vill Trap elo eropgoen mat der Wallis. Gëtt nach witzeg herno, wa se 20 Kilo huet. Jo, 20 Kilo, well esou vill shoppen ech hei. D'Sammy kuckt elo nach hei um Navi, wou mer musse goen. An dann. Hotel, Gepäck ofliwweren an frühstücken. Ok, d'Sammy ass genervt, ech hunn nämlech elo mäi ganze Setup hei misse maachen. Ech hu mäi Selfie Stick! Sou, entweder gi mer. Mir sinn zu London. Fir bis bei Marble Arch brauche mer 15 Minutten zu Fouss. Ok. Vlogging. You would know this, ne? A muer gi mer dann de Concours kucken, an zwar d'WBFF an der O2 Arena. Si scho mega gespaant an ech hoffen den Ticket ass et wäert. Ma dat wat ech mol op Youtube gesinn hunn war zimlech gäil. Wéinst musse mer kucken wéi dat mol ass. Ech freeë mech. Dat ass Profi an Amateur Show an ech weess och elo net ob do nach eng Expo ass, dat gesi mer da muer. Lo gi mer mol iessen. Mir hunn zwee Deeg Bus fir näischt, also deen muer fir näischt. Da kënne mer och relax iwwerall hifuere mam Bus. Musse mer net esou vill trëppelen. Ech faul wéi Sau. D'lescht wou mer zu London waren, do ass mol nach kee Facebook ginn. Oh putain! 7 Joer hier. Fir 7 Joer. An de Starbucks wou mer deemools woren ass och net méi do. Jo ech weess et net. Keng Ahnung. Dofir ass mol esou een. Ja. mat eiser Bustour fir haut emol. Elo. Mir ginn elo bei den Harrods eppes klenges iessen an e bësse Shopping. A mir sinn 10 Kilometer getrëppelt a mir hu mol 13 a mir hu mol guer näischt geshoppt. Mir waren am Harrods, wou keng Sau sech eppes ka leeschte mat engem normale Gehalt. Ausser ech hu mer goldeschen Téi kaf. Lo si mer um Wee zréck fir bei den Hotel. Ouni Navi, well eis Handye sinn eidel. Top. An dann chille mer am Zëmmer. Wa mer eis motivéiert kréien, gi mer nach eppes enzeg iessen. A wann net, da gi mer eis niewendrun eppes sichen. An dann war et dat. Hei nom Frühstück. Et ass elo 10 vir 9. Ech war eng Kéier e bësse duerchkucken an eigentlech kann een zimlech clean hei iessen. Ech hu mer elo hei zwee Eeër geholl an Vollkornbrout an mat e bësse Philadelphia an en Téi an herno ginn ech mer nach e bëssen Uebst sichen. Mir sinn elo hei am O2 Gebai ukomm. Hei hannert mer sinn och schonn e puer WBFF Pro Divaen. Mir stinn elo mol hei an der Rei. Déi ass zimlech laang. D'Diere ginn um 4 Auer op. An da wa mer Chance hu kënne mer vläit nach eng oder zwou Fotoe maache mat där eng oder anerer WBFF Diva. An da geet et lass. Sou, mir sinn elo heibannen a mir sëtze ganz vir. Mir sinn an der zweeter Rei. Dat heescht ech wäert hei richteg gutt kënne filmen. Dat ass eng mega flott Hal. Ech weisen se eng Kéier schnell, déi eng Sekonn. Also et ass elo net riseg mega grouss, mee et ass mega flott heibannen a mir sëtzen am Fong direkt bei der Jury niewendrun all Leseren, grad esou wéi op der Armor Classics an jo, wäert elo gläich lass goen. I can hear them backstage, they're countering your cheer, one more cheer, WBFF London, here we go! Let's bring them out! London, you're looking at the 2016 WBFF London Spectacular. Let's make some noise. Derry Hurley. Eric Leto. Lëtzebuerg! frame just natural. Where the tall girls at? You bad. Where the small girls at? You bad. Front and center, 114, Jade Jocelyn Mary. And face the back. All right, ladies, thank you very much. I'm going to ask you to exit the stage. All right, ladies, you can. From Sydney, Australia, number 264, Lauren Simpson. Seek it out and ye shall find. Old, but I'm not that old, young. Five, Linda Stewart. I could lie, could lie, could lie. Everything that kills me makes me feel alive. I've been, I've been Make it everlasting, so nothing's incomplete. It's easy painting pictures, sacred simplicity. As long as we're together. Girls like Lady Gaga. Rolling up the by Molly, I'm a rasta. I wanna do drugs, get drunk. Our muscle model number 222 from England, Corey Fieldhouse. The DM one for everybody. Rose. Keep coming, keep coming, keep coming. I'm addicted to it. I know I am. I know I am. Perfect. And I just follow And then give yourself a little bit of room here so all the judges can see you. They like to got it. You both. And just while the judges are figuring out, I want to give a huge shout out to bodybuilding.com. Streamline. She wax it all off. Mr. Miyagi. And them suicide doors. Ari Kari. Look at me now. Look at me now. And turn to the right, please. I'm getting paper. Look at me now. Oh, look at me now. Yeah. Paul and Allison Gillette. Representing Malta, let's welcome number 277, Sabrina Grima. Valley girls give 'em for Louboutins. What you call that? Just wanna dance all night to it hurt. But you make me say, ooh, ooh, And face the back. ooh, damn, 'cause I can't find the words. Ooh. And we're going to take a 30-minute intermission one more time. Thank you very much. We're going to take a quick 30-minute intermission. D'Show ass elo fäerdeg, mir eng Kéier raus. Jo, dono geet et da weider, do hunn dann d'Bikini-Klassen hir Abendgarderobe, d'Fitnessklassen hunn hiren Teamsuit an d'Männer déi kommen am Kostüm. An dann dono gëtt eben d'Präisiwwerreechung gemaach an wien neien IFB, WBFF Profi ass. Bis herno. And the next name I announce will be awarded with the WBFF Pro Male Muscle Model status. And that will go out to Ash Ash Edelman. Congratulations, Ash. Welcome to the WBFF Pro family. And Fiona Robinson. Good Sompet Nicholson. Einfach wow. Veronique Reese. Christina Natsakostas. And ladies, can I get you a little closer together for WBFF Pro Male Fitness Model. Congratulations. And one more round of applause for all our male fitness models short. Linda Stewart. Turn the lights up. And another round of applause for all our pros on stage. Ladies, you look beautiful in your evening gowns this evening. Sou, WBFF Pro Amateur Show ass eriwwer fir haut. War mega, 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 mega glamourös. Einfach déi Show top, Musek top, Location top. D'Leit sinn och richteg gutt abgaangen. Wéi der héiert sinn ech och mega hees. Mir kucke lo, et ass elo wéivill Auer? Eppes 11 oder sou, 11 Auer, hallwer 11, dat heescht déck 5 Stonnen. Mir gi lo kucken, ob mer nach eppes fanne fir z'iessen an da geet an d'Hotel schlofen, well muer ass Shopping ugesot. An nach eppes, ech si lo decidéiert, ech man d'nächst Joer am Mee WBFF Bikini Diva hei zu London. Wësst der Bescheed, musst der kucke kommen. An jo, dat ass mäin Eescht.